Manager of Seneco, si Attorney Arnel Lapore. Attorney, mayang gabi and welcome to this Action Firing Line. Action Boy, mayong gabi sa tanan. Yes. Sa aton mga listeners, good evening to all. Salamat gid Attorney sa imong time ginhatag diri sa aton nga pagpangalagad. Mamangkot lang ko Attorney, rektahon ko na lang niya kay we got hold of a copy sang isa ka memorandum nga panaog nimo ang tuno niya daw request ka sang investigation sa sining pila ka mga issues no, sa pila ka mga bagay. Una, ining isa ka empleyado dira sa Seneco nga may-ara nga overtime pay from January to June 2023, a period of 6 months nga naglabot 206,540. Ano ni attorney man ang kada bulan sinito gadagan sobra 33,000 ang bulan sang kung i-divide mo equally sobra 33,000 kada bulan nga overtime pay sa isa lang ka empleyado. Anong gina-overtime man attorney man? Pinapadayon sa subong investigasyon sina Action Boy, no? Kay kita mismo personal na surprise muna ang mga claim ng overtime. Although very unlikely para sa isa ka section head na makaklaim sa mula kadako, no? So kapadayon ang aton investigasyon sila kag ga-expectar ako nga may comprehensive report ang aton nga natungdan nga department. No? Justifying the claim. Yeah. Mangkot ko attorney, ang mga overtime sinasang mga empleyado, sino ang nag-approve sina? Kaya hindi ka man maka-overtime just like that without the approval of a higher authority mo. No? Sino nga-approve sinasang overtime? Like for the instance, daw supervisor, inisasang collection and disconnection section, ang may naka-overtime pay nga 206,540 480 in a period of 6 months. Sinong ga-approve sa overtime niya sina? So usually, kung supervisor ka, ang imong approving officer is the division. Okay. Oo. Why nagalambot sa imo ya? Hindi na malabot sa office ng general manager. That is why nga nakibot kagali kay why manigagi si imo ang ilang overtime. Okay. May ginatawag kita nga responsibility center nga mangin responsable ka sa ugalingon mo department. And aside panahon na ang kamangdanan sina nga pag-render sa overtime. Ako ay wala problema sa akon kung ma-justify man lang. Okay. That's why attorney why ko nag-mention sa ngalan bala kay para lang ti ulat-ulaton ta pa ni ang ilang nga explanation as to the sa sining overtime. Why ko nag-mention sa ngalan to be fair with them. Pero daw bisan kita daw nang halawhaw bisan ikaw gani gambal ka man nga daw. Oo. Ha? Yeah. Very unlikely. Daw wala na yung siguro chimpo sa panimalay niya. Gani siling ko ni dala sa katulog sa Seneco. Ratsada gid ya. Gani. But anyway, may ara pa gid no under the same section nga ang mga tao may considerable amount of overtime man ko no? Yes, ginatanaw na subong nga ang ano ang kukulangan, ano ang constraints sa nga department or sa nga section nga naglabot sang daw natin masiling nga patuyang. Pero something is wrong. Kaya ako attorney mo disconnection and collection and disconnection section. Gapang kolekta patakong gabi? Gapang disconnect patakong gabi? Well, I made a directive sang pagpungko ko na itong mga na-disconnect kag nakabayad ba lang within the day. I don't mind nga mag-render overtime ang mga disconnector nga maulian lang aton mga consumers. Okay. No? Ng ilang kuryente. Okay. So amo nang gusto ko makita kung ano accomplishment. Kaya kung hindi man commensurate sa accomplishment mo,
nga ano mo na kadako alang-alang basi ang tambay nga tambay ka na ginabayaran pa ang imo overtime. Correct ko. So Okay. ngatan-out kung ano ang corresponding accomplishment sila. Mm-mm. Yeah. Well, in fairness, to be fair with them, hulaton tani ang ilang explanation. If they can satisfy sa aton mga question, then so be it, no? Kung ma-satisfy man lang nila, kag ma-explicar lang sa maayo, then wala problema, no? But Yeah. wala ton tani. Mamangkot ko, attorney, ining collection efficiency naton, of course, despite the overtime, lagkong overtime dira sa collection and disconnection section, ang aton nga collection efficiency is 87% in the month of June. Sa July, 89%. Ano ni siya? Taas na gid man ni siya nga efficiency? That's very low Oh. because you expected nga magsaka ka 95% as a minimum, Uh-huh. Mhm. no? Despite binagage ni NEA ang imong performance. Mhm. That is inefficiency. Basi But silingon may 100% na target, below ka sa 10% na wala makolekta oh. or baling collection mo, that will affect the cash flow kay itong dubo ang imong collection efficiency. So Under the nubo. standard in NEA, it should be 95%. Okay. Basi kulang ang overtime. Isa pa na, nga dakong overtime mo, why ang imong collection efficiency nubo? Daw supposed to be, ma-maintain mo na 100%. Oho. Itungod nga overtime kita gani para magtaas tani ini ang aton nga kiti collection and disconnection section nimo. No, dati mataas ni siya dapat kay tungod na ginawa overtime kita gani. Ano amo na pinaka-purpose naton mo to reach our target collection. That will also be the subject ng analysis pag match abis ang imong accomplishment versus ang imong claim. Particular month. Anyway, it would be focused on the 6 months period na sa diin nag-render overtime. Okay. Sige, I think you have given the sino to ma'am? Si Engineer Puliente, I think you have given them 3 days to explain. Yeah. Nakasubmit na sila? May initial sila ng submission but I think there is a need for further analysis. Gusto ko makita comprehensive nga pagtuon. Agutong maiwasan or can avoid that and do some other remedial measures. Diba may kakulangan din man ang departamento, so dapat i-address ang management. Okay, sige. So I hope makakabalo kami, attorney, kay member, owner, consumer kami sa Sineco mo. Yes, so primarily the inefficiency of the cooperative affects also the kind of services gina-render ka sa aton consumers. Correct. Now, kadto ko di, attorney, may ara gali yung mga empleyado. Dari man, ang sakad gidi, no? Collection and disconnection section. Nga ang ilang bill, tatlok bulan, daw is lagi nautdan? Sa pana, subong ginpapalaog ta ang memorandum kag nag-accomplish na subong kada individual nga empleyado sa Sineco to declare kung sila may mga arrangements sila sa Sineco with respect sa ilang bills or ang balay ng sa kanila. Kay there are also cases where dinikana nila nakalista. So para ma-avoid ang favoritism kag mga undue prejudice. Prejudice. Oo. Tawgon na ganit. Ano yung special privilege lang eh. Why not the special privilege sa Sineco? Oo. Kita kasala ka kita nga magbayad sa atong nga bill. Ang balgo naligad si Manar, bagin utdan ako. Nutdan ko ba Sinigo mo, si Manar? Romel Hamiro, salamuang siya nga makabayad. Siya gayo na lang, just to wait just about an hour kay mabayad siya sa GCash. Huwag yun, magtigayon, outdan yun siya. Isa lang ito kabil, ha? Ako gani, sang mga nagutod na, siling sang may nagambal sa akon niya, timigway makamo ni Atty. Lapuril, ko timigway kami, base siya pa ng mga sugo, pautod sang akon kurinti na. Kaya ting one bill palisi mo.
Actually, gahatag man kita konsiderasyon sa mga sitwasyon nga may mga meritorious mbala, Aha. reasonably, no? Mhm. Gahatag kita ligwa sina. Mhm. Nga, hindi lang bulan-bulan, pero nang pag hindi pagutod sa sobra sa 3, 2, 4, 5, ano, my God. Oo, lain na yung One istorya. fail for others. Oo. Oo. But attorney, taguntan niya, wala sa special privilege dira, barring any factors pa abe. Kung ordinaryo lang, wala sa special privilege dira nga ini si Tarpulano niya, okay na ni siya bisan No, anong. wala. Aw. In fact, lubag na siya sa polisiya sa NEA. Uh-huh. Not even the director, the director who incur delay uh, sa iyang pagbayad sa iyang monthly dues Mhm. may not qualify as director. Pagpapili siya. Amo gani. Within 90 days. Mhm. Within 90 days ang iyang pagpapili. Makitaan nga may delay siya. It's a ground for disqualification. Pero kung director na siya, Abo pa continuing na requirement. mhm. Oo. Okay. Na-experience siya na sa mga mga previous years pa. You know, Mhm. Mhm. na may mga ginaabusar na ginagamit na posisyon sa pag-abusar Mhm. na hindi na magbayad. Mhm. Okay. So, May mga personalidad diri nga gilawag nga ta ini gina-hold ang account niya, ang isa anom ka bulan. Hindi na lang, why kundi gina-announce ang mga ngalan, to be fair with them, samtang nagapadayon ang investigasyon, no? Titanaw ko nga daan niya, kung hindi ka man empleyado sa Sineco, ang may sala na da, hindi ka man nag-utod. Di lang, may sala ang manugutod, hindi ang tag-iyas ang kontador. Kaya hindi man nasala iyas ang tag-iyas ang kontador, ngayon taga-astanom ka bulan, may mo siya ginutdan. Sir, nautod si attorney, sir. Oh, hindi man ay hindi man ay sala sang tag-iya sang kontador nga way sa ginutdan. Di ba? No, ara na sa attorney, sinyas lambi ko nara na sa gautod. Attorney, nautod kita kadali. Action, boy. Ang punto ko attorney mo ni. Hindi amo na Oo. din kakautod. Ang akong punto attorney mo ni. Kung ang isa ka persona nga hindi man connected, hindi man empleyado sa Sineco, hindi sa pagutdan tag-anom ka bulan, hindi man naguro iya sala. pero, well, talaon sa ang motivasyon sila, no? Uh-huh. Kung professional ka, hindi ka kung anong obligasyon mo, especially nga indukar ka sa pinamatarong sa member consumers. Mhm. Labing, Mas. with more reason nga you should be sensitive Uh-huh. sa kung anong obligasyon ka bilang consumer. Mhm. Okay. Pero namin ko ang hindi pagutod sa iya, hindi man na iya sala kay kung dapat siya utdan ginasaya sa kung insakto ang aton nga pag kuandira sa nga aton nga CAD, dapat utdan gid siya, dapat sila yung mautod na. Yeah. That's why wala ta nang ayaw sa eksplikasyon sa nag-enjoy. Mhm. Dili tayo nagkadto sa nag-pa-enjoy. Oo. Ang wala nang utod. Mhm. Ang question ganito, hindi mo pag hindi sino ang ma-disconnect? Sa disconnector. Isa na sa nga po ng tanawon, makita ta ang lakat sa ilang mga metro subong sa mga bills nila. Oo. Kaya ipagdeklarar ko na subong kada isang deklara kung ano ang masumiter sang ilang ngalan, deklarar nila. Kag may butang na po sa isang tao da nga mag-monitor sa ning iya mismo sa mga empleyado. Mhm. Sige. Anyway, we are hoping kabalo kita no under your leadership dira may ang ining investigation would be impartial no. Kag matagaan man blasang hustisya blang aton mga konsumidor no. So impartial investigation gining kinanglan naton why ni sang huli cow diri sa ginatangay tawag naton kung sino may sala no. Di ba attorney? Sige, mo gina patuman tala kag obserbahan sa mga proseso. No? Talang may harap na matarong sa due process pati kung makita ta nga hindi tanto sa what is right and what is proper. Ate, pasensyahan lang. Correct. Oo. So amo na nga way pa kita nagngalawag sa mga ngalan diri to be fair with them samtang ongoing ang investigation no. Sir basin utod si attorney liwat, attorney?
Kasi nautos sa... Ara ka pa? Okay. Sir, attorney, masaylo ako ining aton nga scheduled plebiscite on September 2 and 3 para sa joint venture agreement, madayon hindi? May advice ng ni Action Boy na siya paiway na lang, no? Okay. Ara na, may advice ng niya. Nga, hindi na lang. Tungod nga, na-achieve na naton nalabot naman din Oo. ang result. Daw, hindi naman kikinanglanon pa. Tungod, mag-exercise sensitivity na lang. Correct. Ibisan ni hatag mo pa ang butong na wala mabutuhan sa no. Hindi pa niya po siya kasurpa sa narabot sa yes. So wala na kita sang plebisito sa September 2 and 3. So now kay nagdaog ang yes, I think sa aton nga record mga 55% ang nag-yes no? 55% of those total number sa total numbers ng eligible voters, no? 55%. Madugang pa na actually kung dayon na ni pero siling bla nila nga kung tumba na hindi na paglasaka. Una. That's true dong. Damo kita nga ginatanaw man kay tungod ang mga eskwelahan man sila naton ginagamit sa mga evacuation center. Ato ng mga nalista ng mga autoran na biktima sa baha. Correct. No? Ang sugod naman ng eskwela, ang opening ng klase kag preparahan sa mga manunudlo ato mga eskwelahan kwarto. No? Isa pa ang election period nagakuha na. Sulod na. Ara na manugtapos na sa Sabado ang kwan eh. Naka-file ka na sa imo nga COC. Why ko nag-file kay balo ka naman. Tani ko nag-file ko ay nakudisbong. Automatic resign. Oo, kita mo sila ni Action Eric kag Action Marlon way na din kita mo ako na din ko programa. Okay. Amo nang rason nga ari ko di. Nagbulos na sa mga nag-file, no? Ikaw nagtalos ganida. Oo. Attorney Masaylo ko, attorney. Ti karon kay nagdaog ng yes. What's next? Anong matabo sini? Anong matabo sini sunod? Binexpectar ta nga masaka na isa sa Kongreso for applications ng franchise. No? Okay. At kung ihatag sa Kongreso, may mo kalay sa papirmahan ng Presidente. So, ang next step makadto din siya sa ERC for approval sang iyang lisensya. Okay. So, ano ay han kalawig sa imo pag tanchar may ara kam estimate kung ano ni kalawig before maybe 8 to 10 months. Depende ko na ano kalawig mo mga action mo sa lower and upper house. Sila na bahala dahil na sa lower house to kabalo ka naman na sang palakad sa kongreso Correct. I think ang nag-propose ang joint venture agreement has the capacity naman to lobby for the approval amo na ganing importante da nga ang kinanglan ang nagalabi may ikasarang gidya sa muning mga proseso, no? So lawig-lawig pa mangli, no? Hindi pa man nga abi ko nita sunbulan kung GBR na kita sa GBA. Hindi pa. So 8 to 10 months ang imo nga estimate lang ina mga action depende na to sa paglabi man sang propose na isang joint venture agreement But attorney amuning na siling ko lang, no? Because ining naga-propose ang joint venture agreement has a lot of promises. So, sunod to namo ni. Kagabi, talakay ko niling ko listahan nyo aring promisa sa joint venture agreement. Listahon tani and we will bantayan tayo ni kung bala mapatuman ining mga ginpromisa sang nag-propose sang joint venture agreement do 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 gini kung lista di. No? So bantayan tani. Ko na sa imo lista Action Boy reminder mo ko sila isa hunta na sa pat-pat kung magabot ng simpo na. Gani man pag kinanglan matuman gining promisa ni. Hindi niya pwedeng matuman gini kinanglan kiti dako ang mandate nga ginatag bla. Correct. Kag ang tao laom kung nagasa nga nagbuilog agud tong mapatuman ini mga plano, no? Plano promisa. Pwede ta. Pero ako personally nagasaligid na
lako nga bagay para sa ato consumers ang ining handa. Kabay pa. We are hoping for the best sa sining bag-unan mga chapter in the life of the Central Negros Electric Cooperative Attorney. So, Attorney, salamat kid. Thank you for your time. Thank you man, Action Boy, sa buhay ng programa. Sige. Mga ka-aksyon, Attorney Arnel Lapore, ang Acting General Manager sa Central Negros Electric Cooperative.